Hello lugurao, welcome to my channel. Thikhala dini ang olei ning nisini ang olei ning video thank la daolin masla phinba. Thikhala jing YouTube ha nadi jabani jing video upload khlaiba. Thikhala jing na jabani jing video slamma nangba. Ar slam dada jing na jabani jing YouTube ha jing video upload khlaiba. Thikhala bo video upload khlaiba no ortho jakha jing oran bang thosi thikhabo jing jini income jathing ba benefit jathing. Jing oran bang thosi thikhabo jing khamai mane se jing jarni video slam dada jing video upload khlaiba YouTube ha. Thikhala jing dakhnala YouTube ni bo rules banglangkha, thikhala YouTube ni rules banglangkha, thikhala jing Dimasarao ni khinsa, jing Dimasarao nani ulaba video dong naidu ki boni watch time complete jakha, subscriber bo pura complete jakha, ule jangbo boni monetize jaya naidu video, thikhala bo monetize na jaban jayaba, thikhala jini dakhna rules bangkha, jarni video khe upload khlaiba ha, malaini gan khe khepso khepso khlai dada, ulin join khlai dada, upload khlai nang, background music, ani video background music phapha nang. Ba nisi se malaini video khe upload khlai nang. Nisi se malaini gan khe upload khlai nang. Thikhala ora ha jini problem jadu. Ora nadi problem jadu thikhala copyright claim dong, copyright claim bo maidu, jing malaini gan video haibani bo, ar copyright strike bo maiman dong, strike bo maiman chance dong, strike maikhala, jini bahut problem jadu, thikhala jing Dimasarao video jing YouTube ha video upload khlaidu, jing isli mehna jing isli bosor rang jing jini baoyaba, jini future jing success jaman baoyaba jaya langladu. Isli bosor bosor dong ladu, thikhala jini time bekhar ora waste jadu, time thangdu, jing ora dukhu maisingdu, khabai langladu, jing ora ha dom hari langladu, thikhala. Je jing YouTube channel khe nakhlaiman khuliba, nakhlaiman khulima, musi yatsi, maba jayatsi, jing uli kham, asi bisa phelangladu, thikhala. Na jabani uli jayaba, thikhala malaini gan khe jing upload khlaibadu, malaini gan khe jing khepso, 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 khepso join khlailada jing jarni video ha background music phaphadu. Malaini video khe bo jing ulin upload khlaidu, thikhala ora ha bede maba jama. Jing copyright claim jing bede mayama, ora jing copyright strike jing bede mayama. Thikhala ora ning jini monetization problem jadu, bo monetization problem jaban dara jang jini video jini success japhiya. Thikhala uli malaini gan khe haibani jing uli problem jadu thikhala lugurao nisi khisa bisar khlailai. Ang hamba grao ning thirba se nisine. Ani channel bo uli jaba gana ang uli ban thiba thikhala uli problem jaya mane khlai dada nisi nangkha thikhade nisi uli background music free jang lama thikhala nisi YouTube ha ning maidu thi YouTube ha thangdada. YouTube ha thangdada nisi no copyright, no copyright, no copyright song dong. Nisi search khlai. Search khlaikha ning era no copyright music bo phaithardu, ar nisi no copyright music bo mainang, ar no copyright song bo mainang, nisi nangjaoblai. Nisi Hindi nangjaokhala Hindi rep, Assamese nangjaokhala Assamese rep, nisini khusi, nisi ebo video khe nisi download khlai dada, nisi jarni background habo nisi jarni video ni background habo nisi phaphunang, ar jarni nisi, jarni gan odebo nisi slam laphunang, no copyright music nisi uli si nisi YouTube ha search khlaikha ning mainang thikhala jini problem la na jaba thikhala uli jaba. Malaini gan khe jing lemsingdu, malaini video khe jing upload khlaidu, malaini khrip jadi malaini khe maba khlaitharu thikhala malai ora copyright claim ridu, copyright strike. Claim maiba jangdi berai gri, claim maikhade jini ora nadi jadu thikhade, ora 50-50 jadu, jini income 50-50 jadu. Nisi grao khe thiba 1000 khamaiba, bo 500 taka lalama, 500 taka nisi mailama. Ule jadu, so copyright strike, copyright strike phaibala bahut problem se. First ha phaima warning rima, copyright strike. Bon pore ar second phaima, third phaidu thikhala nini account ban jaman chance dong. Nini account khe seize khlaima, thikhala nini sara din mehenat bisli bosor bosor ning time waste khlaiba, nini bo time thanthar lanang. One video ni khlai dada nisini Nisi khabai langlama, nisi video masi ni khlai, video masi jaya bani khlai nisi dukhu nang langlama, odebani ang sadu jini lugurao khe ning. Nisi copyright strike maiyama, copyright claim maiyama, malai ni gan khe bo lemsingya. Uli khlai dada nisi video haima nang. Niya de nisi malai ni gan khe haida lemsingma, malai ni video khe nisi upload khlaima. Thikhala nisini time sining ora nisini time sining bekhar waste jaba. Ani baothai ha do. Nisini oraha monetization japhunang ni. Odebani lugurao nisi video slamma mijingdu ar nisi slamma bo nangdu, slam bo slam, ang khade slamma bo nangdu. Sade slamma thikhade nisi YouTube ha thangdada no copyright music ba no copyright song nisi download khlai, odehe nisi jarni video bo pha, ba nisi jarni video ni background bo nisi pha phudu. Ule khlaida nisi, hamsi khlaida nisi, clear khlaida nisi YouTube channel nisi, jarni channel ha nisi video upload khlai phudu. Malai ni gan khe haiban dara jang, jini sisi jini Dimasarao ni channel ha bo dongnaidu. Monetize japhinaidu, ar copyright claim bo maijinaidu, copyright strike bo maijabo dongnaidu. Odebani ang ragao sit sera lasoba, malai ni gan khe maba khlaima nangyakha, malai ni gan jang video slamma nangyakha, malai ni video khe copy khlaima nangyakha. Jar khud jarni real talent, jarni original talent khe haikho dada nisi. Ang sgang thibale khlai, YouTube ha ning maidu, nisi free music maidu. Free music khe download khlai dada nisi ora video slam ora upload khlai. Te thikhala ang bo gabang thisa kha lugurao, thikhala ani grao khe ang eren thisa khlai da jamarla. Thikhala lugurao dinini ani video la elei sining ang nisi ne thiphuba. Ang khe nisi support khlaima nangma, ule thikhase ang bo nisi khe support khlai phuma. Nisi ang khe support khlai, thikhala ang la gejer maliya thilanglama, ja ang gejer maliya thilangla, jala. Nisi bo ule ning jalanglama, ang nai jasu se ulbani nisi ang khe support khlaima, plus ang bo nisi khe support khlaima, ule se jinde thanglai phalangma nangba. Thikhala ang gabang thisa kha lugurao. Ar ule ning ang ule ning nangyabo bustu ang ule ning nisi ne thir bunang. Ang next video ang ule ning labu bunang. Thikhala ani video khe ang jini ang eren sumla. Juthai.